Nyadi ke sekali tu aku mai kitai semua bekenang ke siti utai ti bisi din iya ba menua Sibu din nya. Utai tu bisi ba Taman Bukit Aup din. Iya nya Telaga Kumang. Nya tentu kita nemu neh ni kita orang Sibu ai. Nemu kita ke ni ke cherita tu ai. Aku ila enti bisi hari nemuai ke Sibu ka ga ku limpang enda lama ngagai Bukit Awop kia neh. Ngabas tauka sereta meda enggau mata diri empu dikumbai kitai Iban Telaga Kumang nya. Nyadi Telaga Kumang tu ulih narit ati bala temuai sekali ke jerita lama nya amat tauka enda kitai sama bela enda nemu laban semina disebut betampung ngena pengingat tauka ngena mulut aja. Nyadi, nadai penerang ke bukai wai ngamat ke jerita tu baka bup tauka ditulis ke ba bup deh. Tang, orang ba menua Sibu din patut berasai temegah ati laban siti palan merindang ati tauka taman ke ngena nama Taman Bukit Aup bisi ngembuan telaga ke endang udah bisi dia ari kelia menya. Telaga nya dikumbai kitai Telaga Kumang neh. Nitih ke pansik sida ke nemu mansik, nya amat ga ti enda nemu mansik enda ke nemu mansik ku deh. Mayuh sida nyebut telaga nya endang sigi bisi dia kenyau hari menya sereta ngembuan cherita ke diri empu. Tang, nyangka cherita siku-siku enda sebaka. Baka nya mega cherita aku tu legi au enti kita bisi nemu cherita ke nyelai garing ku tu ke enda sebaka engku tu tau kita nusi ba komen lagi au ami kitai sama macha au. Enti nitih ka ari segi geografi telaga tauka anak sungai jarang amai wai tauka nadai kala dipeda ba munggu tauka ba tengan bukit baka ba Bukit Aup nya. Nitih ka cherita lama rayat ba menua tu dulu kelia telaga tu sigi alai sida kumang mandi. Kumang dipadah ka ari menua nya gelung nurun ngagai menua anak mensia mandi ba telaga nya. Iya ke dijaga siku naga ke benama Naga Bari. Ko jerita, sebedau mandi dia, Kumang minta pemendar dulu ari Naga Bari nya ke nyaga telaga entadi deh. Kumang ke mandi dia wai ukai sekali dua, tang bangat suah bendar ngujung ke Naga Bari nya nyau mindah ngagai tuchung Bukit Aup kin lalu udah nya nyaga Sungai Igan ke baka ke bisi dipeda nyentuk ke diatu. Nya alai telaga nya dikelala enggau nama Telaga Kumang nyentuk ke sehari tu. Maya Kumang ke mandi dia kenu ku cherita, bau wangi iya nyu mali ali wai. Penyelai nya bisi nyadi nyentuk ke sehari tu tang bepanggai enggau pemidik, pengelansik siku-siku. Sapa ke betuah aja ulih nyium bau wangi nya ba telaga maya bulan kembung aja. Pekara tu mandang ke telaga nya endang sigi agi berantu. Tang, taja pia, pekara nya enda ngenakutka bala temuai ke bisi datai ngagai palan nya laban sida pechaya cherita nya cherita lama sida ke tuai-tuai dulu kelia. Nyadi bisi siku temuai suba ke benama Dungan Melamun. Nyadi iya madah ba Sarawak tu bisi dua iti da agi Telaga Kumang. Ko iya, Aku nemu ari cherita orang tuai kelia madahka menua tu bisi dua iti da agi Telaga Kumang kelimpah ari ba Bukit Aup. Siti nya ba tuchung Bukit Tiang Laju, ulu kampung ba pelilih menua Lubok Antu din enggau siti da agi ba Bukit Tibang, Batang Rajang Kapit. Taja pen baka nya ku iya, dua bengkah telaga nya mar amat dilawa enti enda dibai mimpi laban mayuh amat penanggul ke ulih nabanka nyawa maya bejalai ngelawa telaga dua iti nya. Nya alai ku iya, bisi ke enda telaga nya kitai enda nemu laban nadai siku ulih madah pengamat jerita nya. Semina siti aja telaga Kumang ke ulih dilawa iya nya ba Bukit Aup dia aja. Lalu bisi mega siku da agi temuai ke benama Labang Juman ke kala nemuai ngagai telaga Kumang maya nya madah ke iya endang pechaya telaga nya endang bisi nitih ke jerita lama kitai bansa Iban. Iya selalu datai ke iya besampi minta pengerai berekat ari Kumang iya mega ulih ngasai ke pengamat pekara nya ti amai nyadi. Ba telaga Kumai nya mega mayuh sereta suah endar endur orang beniat besampi enggau ai telaga nya tau ulih ngubat nama bansa igi penyakit baka muai sia sereta ulih ngamatka peminta bala datai ke beniat ba dia. Taja pen telaga entadi ba tengah menua Bukit Melapai tang diibun sepasang ikan tuman. Ikan tuman tadi kira iya ngemesai lengan lelaki besai tuai. Ikan tu Enda siga lalu ulih diberi makai ngena jari. Telaga tu mega nadai kala langkang maya musin kemarau taja pan nya mit enda besai. Nyadi orang ke ba dia suba suah endar wai ke ngasu jelu ba kandang menua Bukit Melapi nya deh suah meda kijang burak mandi ba telaga nya. Nyadi telaga nya tadi bisi mega orang kala beniat dia wai orang ke punas ti nadai anak. Lalu beniat bedia ngujung ke seduai melaki bini lalu mujur bulih anak. Nye. Nitih ke tusi orang tuai deh, nyema benasib manah, bemimpi manah, sida iya ulih meda Kumang mandi ba telaga nya maya dini hari. Nyadi, kita bisi cherita, kita bisi pengingat lebuh maya kita nemuai ngagai Bukit Aup ke awai. Lebuh maya kita meda Telaga Kumang nya wai. Bahkan nama ke niat kita deh. Mujur kena niat kita entadi maya kita besampi nyadi kena sampi kita nya wai. Amat tau kena munyi ketusi orang nya enti kitai beniat dia, dia meh niat kitai deka amai nyadi nyata. Aku enda nemu laban bedau kala ngelawa ke nya alai enti kita tadi bisi pengalaman munyi ke orang ti udah kala ngasai pengamat utai tu tadi kita tau bekunsi enggau bala mayuh tulis ba komen dia ami kitai sama machau. Nyadi nya aja kenang kitai sekali tu bekaul enggau Telaga Kumang ti bisi ba Bukit Aup menua Sibu din. Nyadi aku sengaja ngemansutka video tu laban enda semua orang udah kia termasuk aku empu. Aku empu pen bedau kala kia. Ngarap ke dudi hari ila aku ulih kia. Nyadi ba video tu awakka semua orang kena kala kia nemu pasal jerita tu lalu ulih meda taja pan tadi semina meda gambar aja tang awakka sida iya nemu menua kitai Sarawak tu endang amai bisi Telaga Kumang. Nya aja ari aku admin channel Panggau Libau nya Bujang Pegari Sigat semat selalu. Bye bye.